Emmanuel Sabiiti Ndyanabo w'emyaka 67 y'obukuru, omutuura wa Kabusye y'okubanza kandi obaire ari lecturer wa yunivasite ya Makerere obwahati orikushomesa omu yunivasite emwe omuri Tanzania kandi mukama w'eibaare erya Zanzibar House Masheruka niwe arikuteekateekwaho kuba aitsire abaana be Kokunda Kedo ow'emyaka mukaaga n'omukozi we Ainembabazi Lilian w'emyaka 16 obwo arikubashara amaraka nk'embuzi. Omwana omwe w'emyaka 11 niwe ahonire kufa bwanyima y'okumushara amaraka akabura kufa, ou omutuura yaashanga arambiire aha muryango omu kasheeshe atyo akamanyisa abandi. Ndi omu musiri gw'ebihimba ninkuura ebihimba. Ku mba ndi aho ndeeba omwana, ku nyinamuka omu bihimba ndeeba omwana weena ahagire omutwe. Mubuuza nti mwana we haabaho ki nti hariho ki? Omwana angira ati taata waitu ati yaasitema ati kendo ye yaamwita. Hati aho n'aho ntsiga naamusitamisa ahansi nza kumuheeka ndema musitamisa ahansi nyirukanga nza kweta nyina. Abe naayetwaza gye, tinkumanya ahabw'enki yaahindira naita abaana be naitwe nk'eka yaitu twagwa shooka munonga kushanga bwaza kusheesha batuteerera ago amakuru kandi nyowe nyimwazyo mureebire abaana be naatambura nabo aba ataine nshonga zoona naanye nimba ntakumanya ahabw'enki yaakora ekintu nk'eki. Twagambaho n'ab'eka egi batyo baatugira ngu Sabiiti Atwire aine obutaikirizingana n'omukazi we Bagonzya Lydia arikumugira ngu bamwe omu baana abu baine ti beeye kandi ngu bakabishutamamu nk'abeeka byarema hati babaire bari aha pooriisi Kabwohe. Ebi nibafa omukazi akaba aine enda haza bizinesi yaabo n'ebaara na roogi Mbwenu omushaija itwe akatwanjurira ngu enda tiki tiye. Nahabwekyo omukazi ogwo ahu agiriire enda, agyenda abe niho yaagira ati, yaagizaarira. Baagumizamu baaza aha pooriisi CPS Kabwohe niyo yaizire ekataaha omu nshonga zaabo. Obwire obwe buri muntu bakaikirizana kugira ngu akore ekyehero. Eki ashemereire kukora, omukazi abaire naakora ebye n'omushaija arikukora ebye. Oyo omwami yali musomesa owa Makerere University Business School era bamuyita Sabiti Emmanuel. Omuntu yena amurabye awantu wonawona tumunoonya mutuyambe mumukwate mumutware mu poliisi yona owekumpi. Ahi twagyera kuhandiikira amakuru aga twasiga emibiri y'abaana babiri abaafeeraho baatwarwa omu irwariro rya Kabwohe Health Centre yakana kukyeberwa kandi omwana ondiijo ow'emyaka 11 yaatwarwa omu irwariro rimwe omuri Mbarara. Gashakwa Michael Atwakiire.